لما قالها نبينا فاتبعوني، فاتبعوني في حب الخير، فاتبعوني. Ukeue neueu keudroe. Kheun musannif dalam kitab Ihya, tidak ada jalur kepada bertemu dengan Allah Taala melainkan ilmu dan amal. Ka geupeugisa tai likot lom. Bèk tuwoe teuntu. Sabab na nyang teungeut likot, jaga inoe. Kan nyan, untuk bertemu Allah, modal utama ilmu dan amal. Dan tidak mungkin berketetapan di atasnya ilmu dan amal kecuali selamat badan. Mungkin taberamal meunyoe badan teuh sakét, badan teuh cedera, ka stroke dan sebagainya. Han ék tapeuteutap droe ateueh ileumèe nyang ka na dan taamal. Dan tidak bersih selamat badan kecuali dengan at'imah. Baru selamat badan harus beuna peue tapasoe. Makanan yang mengandung kebutuhan tubuh. Empat cukup, lima, betul ya? Empat sehat, lima sempurna. Ék tapeuna limong peuet, ék peuet. Sabab meunyoe kureueng daripada peuet secara medis geutanyoe han seh, tetapi indallah tergantung posisi geutanyoe. Mantong meuikat até ngon makanan, maka kesehatan geutanyoe geuboh lé Allah tergantung pada makanan. Ka berposisi kepada droe deungon taat, ka geupinah jroh tuboh geutanyoe deungon taat, sehingga meunyoe hana taat sakét. Ka lheueh tabeuet likot kan? Ilop mata uroe phon geuibadat sampai teubiet fajar. Bu hana geupajoh, dan meunyoe hana geuibadat geuéh sakét. Nyang geutanyoe kheun troe ngon kalimah kan, nyang kon kalimah, dumpeue na inan. Hai ibadat meunyoe seumayang geurak badan pih na, dumpeue na, kalimah pih na. Sabab nyang peutroe Allah, nyang peusép kalori dalam tuboh Allah, jalurnya berbeda. Adat Allah keu geutanyoe awam empeuen. Adat Allah keu ureuëng nyang ka toe ngon Allah cara laén keudroe. Peungobatan mantong neukalon, keu geutanyoe nyang hana péng pakai BPJS pun. Meunan padum macam surat pri meuubat. Hah? Nyang katanya laju. Generik ijok. Bukan obat paten. Keu ureuëng na péng, obat paten. Keu ureuëng watée nyan lom mungkin hana payah ubat, beli-beli doktor mantong ka puléh. Na lôn kalon abang Aba Said sakét teuôt di Kuala Lumpur. Icok jarôm, isuntik bak teuôt laju hinan. Bunoe hanjeuet meugeujak pih. Nyan ka jeuet jak laju. Mam ya tajak bak menteri. Ka ijok vitamin-vitamin tuleueng. Saboh guni ka tapajoh, hana meukureueng pih. Ka nyan? Man tajak bak tukang urot, ya diurot ngon minyeuk, peue minyeuk nyan? Minyeuk got-got. Igot keunoe sigoe, igot keudeh sigoe. Ka dua goe, got-got kheun. Ha, nyan contoh jih. Ngon Allah Taala lagée nyan cit, tanyoe awam nyoe geupeutroe ngon peuen, ureuëng nyang ka deurajat aulia troe deungon kalimah. Ureuëng nyan udeb deungon ibadat. Udeb deungon ingat Allah nyang paleng tinggi lom. Ya. Nyan siddiqin wal anbiya. Ingat Allah. Puasa pun batal, seumayang pun batal, seluruh ibadat hana arti bila gobnyan lupa keu Allah dalam satu detik, dalam satu nafas, dia menganggap itu dosa besar. Mereka itu bertobat. Geutanyoe meuthon-thon tuwoe keu Allah. Hana geuanggap dosa. Nyang penting watée maté singoh na la ilaha illallah ka jeuet. Boh pane la ilaha illallah watée maté.